Diw Pencampwr fy ffrind. Da ni yma efo Gwion Ellis, Pencampwr y byd. Pencampwr y byd DEKA. Ie. Dyd wrth fi dipyn bach amdan DEKA. Syml Iest, mae o amrywiaeth o gweithgareddau. Mae'n redeg, codi pwysau. Bach o beth sy'ch chi'n neud ar y campfa. A'ch llongyfarchiadau ti. Diolch yn fawr Iest, thank you. Mae Bala, mae Cymru'n falch iawn o'na ti. Dwi'm yn gwybod os mae Bala erioed wedi cael Pencampwr y byd. Mae'n rhaid i ni roed sôn am dy frawd Gethin. Mae Gethin wedi hyfforddi di drwy pob dim. Yndi. Be mae wedi bod fel am y gweithio fo Geth? Ers dechrau, mae di hyfforddi fi, mae wych o'r y teg efo, ers fi ddechrau, wel, oedd yr heswm nes i ddechrau wneud DEKA ar hedeg, oedd i helpu fi fo bwyd, oedd i helpu fi fo'r hedeg, bocsio, pob beth o'r y teg efo, fod i'r brains to ola gyd. Gret, shout out i ti Gethin. Ie. A un peth arall, cyn i ni fynd o'n de, mae yna deryn bach yn deud wrtho fi, bod ella yn y flwyddyn newydd oedd ti'n trio allan am gladiators. Wel, dwi'n gwybod am gladiators. Ond fy'n y Welsh Championships efo'r bocsio gobeithio. Ie. Fy'n ambell i beth yn 2026, sy'n ni'n licio cael go dar, so gwni weld. Wel, mwynhau'r egwyl, Gwion, ti wedi heddi, a wedyn dwi off i Aberystwyth heddi yma ar cenhadaeth bach. Os da chi'n byw yn Aberystwyth, sbiwch allan amdano fi, da chi byth yn gwybod pryd dwi'n mynd i troi fyny. Hwyl o'n! Bon, ie.